السلام عليكم. النهاردة هنتكلم في مادة المانجمنت، وموضوع درس النهاردة هيكون عن اتجاه الاتصال Direction of Communication. اتجاه الاتصال Direction of Communication. هنتعرف الأول على مجموعة من الكلمات. أول كلمة معانا اتجاه Direction. اتجاه Direction من أعلى لأسفل downward. من أعلى لأسفل downward. من أسفل لأعلى upward. من أسفل لأعلى upward. direction downward upward. direction downward upward. أفقي horizontal. أفقي horizontal. قطري diagonal. قطري diagonal. شخصي interpersonal. horizontal أفقي، diagonal قطري، interpersonal شخصي. horizontal diagonal interpersonal. horizontal diagonal interpersonal. The four distinct direction of communication. الاتجاهات الأربعة المتميزة للتواصل. عندنا 4 اتجاهات. أول اتجاه downward تنازلي. تاني اتجاه upward تصاعدي. تالت اتجاه horizontal أو lateral أفقي. ورابع اتجاه diagonal قطري. تاني the four distinct direction of communication. الاتجاهات الأربعة المتميزة للتواصل. أول اتجاه تنازلي. تاني اتجاه تصاعدي. تالت اتجاه أفقي. ورابع اتجاه قطري. تنازلي وتصاعدي وأفقي وقطري. downward upward horizontal lateral diagonal. downward upward horizontal أو lateral وdiagonal. أول اتجاه عندنا اللي هو الاتجاه التنازلي، وده بيكون من الفرد عند المستوى الأعلى إلى المستوى الأدنى. يبقى الاتجاه التنازلي ده أول اتجاه عندنا، من الفرد عند المستوى الأعلى إلى المستوى الأدنى. downward from individual at higher level to lower level. يبقى الاتجاه التنازلي اللي هو downward from individual at higher level to lower level. from individual at higher level to lower level. تاني اتجاه اللي هو الاتجاه التصاعدي، وده بيتضمن اجتماع المجموعة أو صناديق الاقتراحات أو تقارير للمشرفين. upward includes group meeting, suggestion box, reports to supervisor. upward includes group meeting, suggestion box, reports to supervisor. يبقى الاتجاه الأول الاتجاه التنازلي، والاتجاه الثاني الاتجاه التصاعدي. الاتجاه التنازلي ده بيكون من الفرد عند المستوى الأعلى إلى المستوى الأدنى. from individual at higher level to lower level. والاتجاه التصاعدي بيتضمن إما اجتماع مجموعة أو صناديق اقتراحات أو تقارير للمشرفين. upward includes group meeting, suggestion box, reports to supervisor. الاتجاه الثالث اللي هو الاتجاه الأفقي horizontal أو lateral with directors of departments. مع مديري الإدارات. يبقى الاتجاه الأفقي اللي هو الاتجاه الثالث horizontal أو lateral with directors of departments اللي هو بيكون مع مدير الإدارة. الاتجاه القطري قد يكون القناة الأقل استخداما. يبقى الاتجاه القطري ده أقل اتجاه استخدام، وده اسمه diagonal.
It may be the least used channel. يبقى الاتجاه الأفقي ده بيكون مع مديري الإدارات with directors of departments. والاتجاه القطري ده أقل اتجاه استخدام. It may be the last used channel. التواصل بين الأشخاص تدفق الاتصالات من الأفراد إلى الأفراد في الإعداد الجماعي وجها لوجه. Interpersonal communication. Communication flow from individual to individual in face-to-face and group setting. التواصل بين الأشخاص تدفق الاتصالات من الأفراد إلى الأفراد في الإعداد الجماعي وجها لوجه. Interpersonal communication. Communication flow from individual to individual in face-to-face and group setting. Communication flow from individual to individual in face-to-face and group setting. باقي الدرس النهاردة هيتكلم عن معوقات الاتصال barriers to communication. معوقات الاتصال barriers to communication. هنتعرف على مجموعة من الكلمات حواجز أو معوقات يعني barriers. التصور الانتقائي selective perception. الأحكام القيمية value judgment. نقول تاني معوقات الاتصال barriers to communication. حواجز أو معوقات barriers. التصور الانتقائي selective perception. الأحكام القيمية value judgment. barriers selective perception value judgment. مصداقية المصدر source credibility. مشاكل دلالات الألفاظ semantic problems. ضغوط الوقت time pressure. نقول تاني مصداقية المصدر source credibility. مشاكل دلالات الألفاظ semantic problems. ضغوط الوقت time pressure. معوقات الاتصال barriers to communication. أول حاجة إطار مرجعي مختلف different frame of reference. رقم 2 الإدراك الانتقالي selective perception. مهارات الاستماع السيئة poor listening skills. حكم القيمة value judgment. مصداقية النشر source credibility. المشاكل الدليلية semantic problems. التصفية filtering. ضغوط الوقت time pressures. الاتصال الزائد communication overload. معوقات الاتصال إطار مرجعي مختلف الإدراك الانتقالي مهارات الاستماع السيئة حكم القيمة مصداقية النشر المشاكل الدليلية التصفية ضغوط الوقت الاتصال الزائد barriers to communication different frame of reference selective perception poor listening skills value judgment source credibility semantic problems filtering time pressures communication overload different frame of reference selective perception poor listening skills value judgment source credibility semantic problems filtering time pressure communication overload. Management. Goodbye and good luck.